¿Por qué suena tu estómago cuando tienes hambre? ¿Te ha pasado que estás en una reunión, en clase o en el cine? Todo está en silencio, y de repente tu estómago hace ese grrrr que te deja en evidencia. Tranquilo, no eres el único. Ese sonido es totalmente normal, y tiene hasta nombre científico. Se llama borborigmo. Pero, ¿por qué ocurre? ¿Y por qué justo cuando más hambre tienes? Hoy te voy a contar qué causa ese sonido, qué significa y cuándo podría ser una señal de alerta. ¿Qué está pasando dentro de ti? Tu sistema digestivo nunca está completamente quieto. Incluso cuando no estás comiendo, el estómago y los intestinos se contraen de forma rítmica, moviendo los restos de comida, líquidos y gases. Estas contracciones se llaman movimientos peristálticos, y su función es mantener el sistema digestivo activo, empujando todo hacia adelante, como una cinta transportadora biológica. Cuando tienes el estómago vacío, esos movimientos no empujan comida, sino aire y jugos gástricos, y es ahí cuando se genera el sonido. El aire y los líquidos se mezclan, creando burbujas y vibraciones dentro del abdomen. El resultado, ese gruñido tan característico. El papel del cerebro, pero el sonido del estómago no aparece por casualidad. De hecho, tu cerebro tiene mucho que ver. Cuando pasan varias horas sin comer, el cerebro envía una señal al sistema digestivo. Prepárate, viene comida en camino. Esa señal provoca que el estómago libere jugos gástricos y se contraiga más fuerte para alistarse. Y claro, al estar vacío, todo suena más. Por eso, los ruidos estomacales se vuelven más intensos cuando tienes hambre, porque hay más movimiento y menos contenido que amortigüe el sonido. Dato curioso. Estos movimientos suelen ocurrir cada 90 a 120 minutos, y es el cuerpo recordándote que ya es hora de comer. No siempre significa hambre, tu estómago también puede sonar aunque no tengas hambre. Por ejemplo, si comes muy rápido, tragas aire, y ese aire puede moverse y generar sonidos. Si bebes gaseosas, el gas añadido aumenta las burbujas en el intestino. Si estás nervioso o ansioso, tu sistema digestivo se acelera y se mueve más. Incluso después de comer, el sistema digestivo sigue trabajando, mezclando alimentos, líquidos y enzimas, y sí, eso también suena. Así que, si tu estómago hace ruido justo después de comer, no te preocupes, solo está procesando el festín. ¿Cuándo preocuparte? Aunque los sonidos digestivos son normales, hay casos en los que pueden indicar un problema. Si además de los ruidos tienes dolor abdominal constante, hinchazón excesiva, náuseas o vómito, o largos periodos sin ruidos intestinales, podría tratarse de una alteración digestiva como un síndrome de intestino irritable, obstrucción intestinal, o problemas con la flora bacteriana. En esos casos, consulta siempre a un profesional de salud. Consejos para reducir los sonidos molestos. Si te pasa muy seguido, aquí van algunos consejos simples. 1. Come despacio para evitar tragar aire. 2. Bebe agua suficiente. Ayuda a digerir y a reducir gases. 3. Haz caminatas suaves después de comer, estimulan la digestión natural. 4. Evita el estrés, porque también afecta el movimiento intestinal.